As-salamu alaykoum, interne chou Senn Media TV, nyo yon lèndi ja je fël, te di lèn wak gen wèy di abonè chou chan bi, vide wèy tamit blèn kèy fatè, de lèn kèy emè bou bach a bach a bach, dèm bè chè championan bè George bi, gen de gen yon hamèten si mwen Ibrahim Adrame dèm bè lè fè Dougal bi klèbèm.

Kadisi ya, nyom nyon ganyi, 3-0, moum bayi djan, moum ganyi de Senegal, ganda fa lakati kahi, dem bouti marti bom, yon kame ten si don non ka amal, bati chek ture, vye yon kame ten si tjan national balanek, nyom nyon don jwe, dem pou fote frans, 5-29 journe, moum nak atak an Senagale bi, kilebam dinansi, defo don, yon kame nyon yon marti gen, loutol martik, wala, martik lendour, loutol loutol 3-2, moum ganyi yon kame ten si moum chek ture, nyari yon lakati kahi, m

Pare na, te gemneni, mwak Bayer ni, nyom nyoj jel Ligue des Champions, yon kame tansi tay nyom, denye jwe karde final retour kontre Arsenal. Mwom nan anriken nene, fim tol ni mwom. Ligne kame tansi, kilan nek, mwoy aji jafe jafe, gisnen bundes liga mi nyak nan ko, lolo tef nyo were gane motive. Wala, lolo tef nyo were gane motive, pwou nyo gade amdwole, pwou mwen adem jeliji Ligue des Champions bi. Arsenal bi yon kame tansi mwom lèy dajel, nèk sen antrener espanyol bi yon kame mwoy Mikel Arteta, Mikel Arteta mwemnen, tay amnen yu opotinite, opotinite wakamen ten si Burele...

Etap bi jote nfou an de aksi, mwen kalifiye ti uh, demi final bou lig de champion. Boudè, ni yon kame ten si nyoy wa Real Madrid, ni om na kham geni Manchester City la nye dem fe ki di. Sen nime de sanki bi yon kame ten si angele la, mwen jote Blingham. Blingham nen mwem nene, nye di Manchester City bugon den ko. Nene amne ustame di, yenen klub yon ko bugon, men bokon de ki Manchester City bi yon kame ten si kontakten den ko. wak nanonk moun ay yon yon, moun ak djout bilingam nene, mè yon Real Madrid wote, nene bo bou, khala tout linyar yon, wala khala tout linyar yon, da fè djel defizyon, da di dem rejouen Real Madrid, paske nene Real Madrid, moun klèp biye hamè ten si, moun epou dole, ti adouna bi, nene nèk tay yon sen match kontre Manchester City, kom li gen kwa kamey, Dou nek matche bo hame ten si bou yon blay don. Mouni paska Manchester City def nan yon a yon jalore. Gis gen daw triple elan def. Ti trofeyon yon yon jel. Bokoun eti lig de champion yon yon neke. Le champion an tit. Yon nan Manchester City tay. Eske yon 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 favori te matche bi? Eske parkour bin def? Ak jalore yon def? Def nan yon favori? Lolo dal. Man moun watey wak. Men edal libe len men wak fim tol ni. Mwen yon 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 Real Madrid. Yon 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 Real Madrid. Te tay am nan yon konfians. Gaye jout bling gam. Euh, loun la wak, mouni nag mat ti bi mounm, ni nga hameten si non loun kwa rejongante, mouni defandre, nyoun ekip bi, nyoun nyep, nyoun Real Madrid, nyoun de no, ande de defandre ndo, non o stamet lanyi ande de atake, boku ligye bi api de kwa defandre, jouye ki kolektif bi, loun loun bun ka defedal, gem nan ni men nan neke, louni amaljeri ni lay don, ti euh, mat ti bi, mouni nag mounm jout bilin gam, euh, nyoun lak koni ko tan yi gen nga dugel, mouni woy tan yi gen nga dugel, men man ne kou mounm, Uh, di liggéey pour ay chiffres man damay liggéey pour équipe damay liggéey pour Real de Madrid gannaaw gi nak boudé bi ñëw lan ak part des idées yi duma ko bañ wala duma ko bañ mais dal man li nga xamé tane ci mo né sama kanam moy Real Madrid di am ay ndam Real Madrid di jël ay trophée néna nak japp na ni dal tay dina am dam te mom japp na ni tay mom en tant que jour real madrid mom tay dina timbeule equipe bi te equipe bi tay dina ñu xex pour meuna am dam pour meuna dal ci demi finale parce que mom neena lool la bëgg moni nak dañuy moytu tay def ay erreurs wala dañuy moy def ay erreurs ci côté yépp pour meuna jamar ak ni nga xamanteni si ñoy manchester city gannaaw gi nak mom jutbling gam entraîneur mu nekk carlo Ancelotti. neena tay de no bëgg gagner wala tay de no bëgg gagner pour dal yegg ci demi finale ya moni nak ke ñi nga xamante si ñoom ñooy manchester city am nañu temps ba jàngat leen ci gannaaw ba nu ak ñoom ba pare fi mu toll nii nag dañoo ñëw indaale confiance indi nañu confiance boo xamante ni si bu rëy la muy man muy joueur ñun ñëpp am confiance te actuellement suñu esprit baax na ñoo ngi ci lancé boo xamante si bu am solo la. ñu ne ko statistique yi day wane ni Real Madrid mosul gagné ci stade bu Manchester City muy Etihad muni Lo lou moum, fè la bo kame ten si lo amle, men ek fè bo pou tay, don nou nye ou pou dat kwe brize. Paske le pou lou gitrek, moun nan yu kou din di. Tay SSC Stig la rek, te SSC Stig yi moum, kom nan yon ko kame, dafa don lou kame ten si, dan kwe din di tek kondele. Ten yon nan Real Madrid, SSC Stig yoyou, bug nan yon kou din di, tay dadi dan Manchester City si sen estat, dadi kalife ti demifinali. Gaye, lo lou kame ten si, Carlo Ancelot yi wak noko, ak Joran Bob Di Diot Bilingam. Eske djap mwen gen dilou mwen anek le, nyonm real mwen nou nou dour siti, fòfsen estat, da di kalifiye ti demi finali. Bude Bernardo Silva, moun jor Porte Gabo Manchester City bi, nen sen jor bi yon kame ten si mwen kay walker, nen walker daf lena amal sola, daf lena amal diri, nen walker jor la bo kame ten si, bo am importans lo lol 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 ti sen ekip bi, nen akarok matye alebe, nek fowon.

Nenè fil freden nèk, jor lobo hame tenesi, men nan marki estouar ou foubol. Paske desa nako, ay atyou bareya bareya bari che kanama, mingonon nou, nou gayi moum Kevin Debrin. Lol la wak chouko ekipyen biye hame tenesi. Mwen fil freden, gayi Sen Media TV le. Wey len, di abone, di eme, blen nekho samet gen di. Patanje!